Тыа сиригэр дьахталлар түмсүүлэрэ нэһилиэк олоҕор улахан оруолу оонньууллар. Нөмүгүгэ тирэх түмсүү тэриллибитэ сүрбэ сыла буолла. Өр сыллар устата түмсүү кыттыылаахтара фольклору норуокка тарҕатыыга, эдэр көлүөнэни иитиигэ элбэх сыралаах үлэни ыыталлар. Хаҥаластан Саргылаана Ильина кэпсиир. Араас таһымнаах бочуот грамоталара, бэлиэлэрэ бу киэһэ тохтоло суох туттарылыннылар. Түмсүү чилиэннэрэ сүрбэ сылы быһа элбэх сыралаах үлэни ыыттылар. Бастатан туран Тирэх фольклорнай ансаамбыл, кинилэр сахалыы патриотическай ырыалары айаллар, толороллор, норуокка тарҕаталлар. Ситиһиилэрэ үгүс, элбэх фестиваллар, смотрдар кыайыылаахтара, тас дойдуларга кытта саха култууратын көрдөрөн турардаахтар. Бу Нөмүгү нэһилиэгэр саастаах биһи аҕа дьоммут, ытыктыыр дьоммут мустаннар айа-тута, үлэлии-хамныы, культура эрэ эйгэтигэр буолбакка, экология эйгэтигэр, общественнай хамсааһын эйгэтигэр үлэлии сылдьаллара үрдэ үчүгэй уонна хайҕаллаах суол. Тирэхтэр ырыаннан-үҥкүүннэн эрэ буолбатах, атын үлэннэн кытта дьарыктаналлар. Иис куруһуоктаахтар, оҕолорго лекция ааҕаллар, хас мунньахха барытыгар кытталлар, бэйэтинэн политическай күүс буолбуттара ыраатта. Биһи кинилэри эмиэ үтүктэммит, кинилэр биһиэхэ премьер буоланнар, биһи кинилэр курдук эмиэ бу талба ансаамбылын тэринэн эрэбит. Эмиэ бары пенсионердарбыт. Тирэх түмсүү чилиэннэрэ бары элбэх оҕолоох, сиэннээх ийэлэр, эбээлэр. Күннээҕи түбүктэриттэн ордон, общественнай олоххо көхтөөхтөрө киһини сөхтөрөр. Ырыаларын хас даҕаны куоласка арахсан ыллыыллара, көстүүмнэрэ арааһа, кыраһыабайа, идэлээх артыыстартан хаалсыбат. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас.